На данном уроке мы сейчас разучим новый тахпах. Также он на кызыльском строе. Тахпах на слова Моисея Романовича Баинова. Это очень хорошего и известного хакасского поэта. Алтын айахтығ азыңны салғылдырбин даа алғайзың. Азыхтығ чирге тӱс парзаң, чайааның полза, сыххайзың. Азыхтығ чирге тӱс парзаң, худайың полза, сыххайзың. Кӱмӱс айахтығ азыңны кӧбеңнетпин дее іскейзің. Кірінмес чирге кір парзаң, худайың полза, сыххайзың. Кірінмес чирге тӱс парзаң, чайааның полза, сыххайзың. Вот такой тахпах, и теперь мы его будем изучать более подробно.